Bugün Kyiv vaqtınen saat 21-de Donald Trump müim bir beyanat yapacaqtır. Bu Amerika Qoşma Ştatları prezidentiniñ resmiy cedvelinde yazılğandır. Hatırlatamız, tünevin Trump Putinge barışıq yolunen adımlar atmaq içün bergen dedlaynı keldi. Moskova, Kyiv, Washington ve Avropadan kelgen bütün signallarnı körmemezlikke urdı. Aksine, Kreml cenkni devam ettirmek ve yañı topraqlarnı zapt etmek niyetini bildire. Amerika Qoşma Ştatları maliye naziri Skott Bessent tenbiyeledi ki, Washington Rusiye ve ittifaqdaşlarına qarşı yañı sanktsiyalarnıñ bütün imkânlarını baqıp çıqa. İşğalci Qırım gidrometeorologiya idaresiniñ bildirgenine köre, bu yazda yağanaqlar az tüşti, bu sebepten yarımadada özenlerniñ çoqusı qurudı. Avgust ayında Alma, Kaça, Belbek ve Qara özenlerniñ alçaqlarında yağanaqlar yağmadı. Dağlıq rayonlarda da vaziyet kergin. Anğara boğazı yanında yağanaqnıñ yetişmemesi 97 fayızğa, Ay-Petride 40 fayızğa yetti. Bir çoq özenniñ suvları qurudı. Avgust onda Belbek köyü yanındaki Belbek özeni suvsız qaldı. Alma ve Qara özenlerniñ töpesinde de suv yoqtır. Hatırlatamız, Qırımnıñ suv anbarlarında keçken senege baqqanda aman-aman eki qat az suv bar edi, 2022 senesine baqqanda ise üç qat az oldı. Krımskiy veter Telegram kanalınıñ monitoring gruppası uydudan alınğan resimlerge esaslanıp haber ete, Qara deñizde 14 kvadrat kilometrlik neft kirliligi peyda oldı, o, Qırım tarafına kete. Esas lekesi Krasnodar vilâyetiniñ yalısı boyunca Novorossiyskten Taman yarımadasına qadar uzana ve şimdiki vaqıtta 211 kvadrat kilometrni teşkil ete. Hatırlatamız, avgustnıñ 29-nda Novorossiysk civarındaki Kaspiy borusı konsorsiumınıñ deñiz terminalında suv töküldi. Başta 40 kvadrat kilometrni teşkil etken zarar kördi, şimdi ise felâket miqyası arta. Bu arada deñizde mazutnen örtülgen quşlar tapıla. Rusiye akimiyeti, adet üzre, aqibetlerni küçleştire. Bloomberg neşiri yazğanına köre, Rusiyeniñ Urals nefti İndistan içün daa da ucuzlaşa. Şimdi onı Brent fiyatına nisbeten bir barrel içün üç-dört dollarğa endirdiler. İyül ayında farqı tek bir dollar edi, bir afta evelsi ise eki buçuq dollar oldı. Bu kibi kâr tüşüvi Moskovanı içki bergilerni arttırmağa mecbur ete. Reuters agentliginiñ malümatına köre, Rusiye ükümeti bücet ğayıplarını qapatmaq içün yañı bergi qararlarını azırlay. Bu arada Amerika cermayı Brent fiyatından daa da paalı fiyatqa İndistanğa satıla, bu ise sanktsiyalar basqısına baqmadan Rusiye ihracatını cazip yapa. Ukraina Yuqarı Şura azası Andrey Parubiyniñ öldürüvinde şeklengen şahıs qabaatını tanıdı. Sorğuğa çekilgende bu onıñ Ukraina akimiyetine intiqamı olğanını ayttı. Onıñ aytqanına köre, ebet, onı men öldürdim, o yaqında edi, men Vinnitsada olsaydım, yaşasaydım, men Pötr Poroşenkonı öldürer edim. Men tezce mahkeme etilmege isteyim, arbiy esirlerni deñiştirmege isteyim ve oğlumnıñ cesedini qıdırmaq içün Rusiyege keter edim. Uquq qorçalayıcılar qayd eteler, bu dava Rusiye tarafından yapılğan siyasiy cinayet alâmetlerine saiptir. Qırımda GUR mahsus hızmetçileri işğalcilerniñ uydu nezaret etmek ve arbiy infrastrukturalarını gizlemek içün qullanılğan RT-70 radio teleskopnı ve zemaneviy Rusiye radarlarını yoq ettiler. Bunı Ukraina Arbiy deñiz quvetleriniñ matbuat kâtibi Dmitriy Pletençuk bildirdi. O şunı añlattı: Bu kibi obyektler Rusiyeniñ PVO közleri, olarsız sistema cenk. qabiliyetini coya. Qırımnıñ tışında Azaq-Qara deñiz regionınıñ şarqiy qısmında obyektler saqlanıla, olarnı yoq etmek müim ve mecburiydir. Böyle ameliyatlarnı muvafaqiyetli keçirmek içün bu radarlar kibi özlüklerden qurtarmaq kerek, dep qayd etti Pletençuk.